Junior Secondary School, Irongo. Karibu. Praise God. Praise God again. My name is Wamirogo and I have a poem. Asiari. Hey, Fafa, kaya kolega igana. Todo yaki miokora gowe mwega muno. Ukira ushini ugaturika na ntunywete sai. Wako tunywete sai. Watu twara hasa. Tukanywa sai. Sausage. Ona bacon. No rere Fafa. Ona kafadika shida tutakwa. Todo mamidagira na thayo. Umuhuraga. Akarara kariko-ine wike. Muthenya ucio ratumae tutigitoka. Tuheanagio mawira. Jerry, Dabedo, Wairimu, Tamai, Kamau, Unagu, no gana mamidunya aji matatu metoma kinaga. Mekuru yarika naire mashanene ha. Deithia Ngai wakwa ndikanarire kuo. Njeruhiria hinya twika mutongoria na undeithie gukwihoka ona kuri nduma. Na undeithie gukwihoka ona kuri nduma. Nawe cucu ukigua harania muci ndukagia giti ugaga mundu aremwo ni kurumbuya murume ni ahurwo muri wakwa ndathagwo ni aka. Na ungiona cucu muthenya wa Jumatatu metamahoya kinaga mikuru yarika na irima cianeneha. Ndeithia Ngai wakwa ndikanarire kuo. Njeruhiria hinya twika mutongoria na undeithie gukwihoka ona kuri nduma. Na undeithie gukwihoka ona kuri nduma. Ugocia nyina akamuikiuka kuria nyeni gwitu. Mami anyitaga mahindi akaiga mundu arema ni kurumbuya mahiu ni amaria kana amendie. Na ungiona mami muthenya wa Jumatatu metamahoya kinaga mikuru yarika na irima cianeneha. Ndeithia Ngai wakwa ndikanarire kuo. Njeruhiria hinya twika mutongoria na undeithie gukwihoka ona kuri nduma. Na undeithie gukwihoka ona tourism. Na nikimalizia nikikuomba mheshimiwa kuwa vyo vyetu ni vichache, utujengee vyo vingine. Asanteni. Karibu Ruth. Morega. Hamare twajetaga Ruth Wajira Kamau na ndina poem na ningwambia. In the old days people used to wear long clothes, but in nowadays people wear clothes like tubokat, miniskirt and stocking. Stop it, stop it, stop this confusion and solve the reality. In the old days, people used to eat foods like ugali, doma, and mokimo. But in nowadays, people eat foods like burger, sausage, and sausages. But in stop it. Stop it. Stop this confusion and solve the reality. In the old days, people used to sing songs like Gokinyokia Okahora. But in nowadays, people sing songs like Ukiumaga. But in now, stop it. Stop it. Stop this confusion and solve the reality. Thank you. Como orera rohe. Kuna Madam Lucy. Madam Lucy hakuja. Ana ile peta. Eheke. Karibu sana. Muhorera hiyo ya yoka. Lewa modo takare gotiga, haya
mahũrĩre irohe.